De puta. Huevón. No, pero no lo cojo. Tráigamelo así, despacio. Para pasarlo ahí con usted. Muy bueno. Dios, lo perdí. Me daña el sombrero. Ay, qué bacano. Ay, no sea huevón, ¿para qué lo pasó por encima? Qué bueno. Uy. Ay, casi lo cojo con usted. Muy desestresante volar eso. Sí. No, no me lo pasé por encima. No me lo pasé por encima. Quieto, quieto. Para ponerlo a usted de una vez ahí, listo. Ya. Una pila grande, dura. ¿Ah? Este motocicleta casi no come. No, motorcito. Y como lo tenemos a full, no lo puliamos. Es que esa pila es muy grande para él. ¡Eso! ¡Huevuya! Buena que va ahí. Casi lo cojo usted el avión. Tráigalo. Dale máquina. Húndale un poquito la cabeza. Eso. Ya, tráigalo. Daniel. ¿Sacó la mano a la pila? Sí. Párela. La está viendo como. Eh,